Selam dostlar, kaldığınız kalay. Bugün mende prank bolat kauçya. Bugün aldımdan kim kezdese, sonun bärine prank jasaytın bolam. Birinci, konechno, Kausardan bastaymız, ötken Kausarka üyde. Әлі тұрған жоқ. Сосын Амина, в общем, кете береді ол. Бізбен бірге болыңыздар, қыздар. Давайте бастаймыз. Таңертең алып келдік қой маған өзіне. Кәусар, не? Бүгін сабаққа бармайсың? Неге? Мына 40 литр банка компот жа аласың. Мама! Менің жұмыстарым бар. Жабуды білесің ғой, YouTube-тан қарайсың да жаба бересің. Күйіп қалма бірақ. Мен жабып қалмаймын. Ана алмалар енді ашып кетпей ма? Тезірек жауып тастауымыз керек біз. Жабаласың ба өзің капот? Үйрен. Мама, мектепке бірақ күн барасаңыз. Нан қашан жабамыз банка деген толып тұр ана қарса 2 коробка. Мен келген соң бесамыз. Қазір жауап кетші, пожалуйста. Мен қазір кетем уже. Қайда? Семейге заттар аламын. YouTube-тан қарайсың да? Келген соң істейсің. YouTube-тан қарайсың да жаба бересің ақырында. Кипяток су құйып отырасың ғой, қант сал. Вообще, бүгін мен келген сабақтарым болады. Шөрелден. Мамаң тыңдамайсың. Мама, келген соң істейсің. Қалай жабан, компот? Сабақ важный ма не соншама? А? Екі алып жүрсің ғой тәтті сабақтан. Күнде екі алып жүркенсің ғой, апайың айтты ғой. Екі алып жүрген, қалжында батыр ма жағымсың? Бұтам менің, көнем менің. Чайыңды ішті бай. Әкес, өзім банкымды өзім жаба салам, е? Не үшін дәрі? Үйіне келмей ба? Баба, біз барамыз, ә? Кемче жейсің ба? Иә. Баба, біз барамыз, ә? Барамыз. Қазір? Ең қызып бұрасан келеді. Ойнау майы алмақтан. Бұл қазір бұрақш. Мен барамыз отырасын. Тамақ ішіп болғасам. Тамақ ішіңіз, тамақ ішіңіз шығады. Бұл бізде Каспийде әлі бұрынғы 395 теңге тұр. Қант неге алып келмеді жаңа? 700 ғой. Қант 720 теңге. Біздің бұл қара? Жүз ғой неге ғой? 1 килограмм. Аяқ жылын басқа бірге салам. Ақшан күртіп жүре береді. Иә. Кеше сабақтан қашып кеткенсің ба сен? Қашан? Кеше. Маған насихат апай жазыпты ғой. Неге? Үшінші сабақтан қашып кетті дейді. Кім айтты? Насихат апай айтады. Мен қашпа? Онда маған не жазып жүр? Ана қызыңызды тәрбиелеңіз вообще. Үшінші сабақтан қашып кетіпті Айзере екеуі дейді. Өлі, біз ба? Мен онда не үшін 12-де қайдан жүрмен оны? Апайына звондаш. Не үшін? Мамам сөйтіп айтпыз ғой, ұялмайсыз сөйтіп. Енді қашпасаң дәлелдексе енді маған сөйтіп жаршы. Валлахи қашпадым. Базорымды шығарып енді. Не айтарым, білмей қалмашы. Үлкетпін мен кеше саған айтамын. Енді мен қашпайыз ба? Қашуда өзі айдыр екен құрыңыз ол. Ең практизм ба? Оны дейші? Ол инстаграмға сторис түсіріп атын ба?
Yapırak değil. Yalmaysın da ya. Kaç köpçün o şimdi? Kaydan bilersin. Aferin kastan böyle sordu. Aferin kısaltın mı? Адрашты күшті шошты опыта шықпай жасап. Сауға сауға ұрыққан де. Біз мама жаққа бара жатырмыз, әже жаққа. Бүгін әже келеді Қызылордадан. Сол жаққа барамыз. Ой, бам, в шоке болады, в шоке. Мой в шоке, в шоке. Қорқып кетті, жаман қорқып кетті. Естіңдер. Күшті не қылдым, ә? Қайта бұл жылап жіберген жоқ. Ренжіп жылап жібереді. Қорқып кетті бірақ от души. А, от души қорқып кетті. А, жоқ. Әзеге барып атып. Е, сен жаңа ағаңыз іздеп жүреді ғой? Сен ағаң жоқ па? Е, Мұрат па сол іздеп жүрді. Сапаға. Ана көшеге кетті. Е, ана көшеге. Ол менің ағам жоқ қой. Ой, шын айтам, сен іздеп жүрді. Aspay mı? Kavser maman geldi mi? Ana köşede jür go maman. Jaa geldi. Jaa geldi avuldan. Paketi var, 2 paket kömektes bar. Jaa maan zvandadı. Ayta salşı degen sağan joldu. Bolsa tez an jaqta 2 paketi var, jükür. Şın jükür de mına jındı mı? Bar. Barsa maan ka aytpat dep renjiydi. Айтпат деп ренжиді, Кәусер баршы. Бол. Келе тұрмашы не? Сен қалдың ба? Әсі, 19 келем деген ба? Е, ан жақты келе жатыр деймін. Әй, жатыр жатыр. Өлі ана, сен бит жат, өзің біл. Ренжіп жүрмесін, мама. Бар, көршілердің группасында бар ғой. Әжі үйіне бар жасымыз. Бар деймін, Кәусер, ренжіп қалмасын маған. Неге айтпадың? Не? А? Нағалы әлі біліп келе жатыр, шошып келе жатыр. Ой, мынаның 395 мыңы бар, дай қайт қайт. Адыр шошып кеттің, а? Жылайын деп едім деп қояды, шошып кет. Конкретін шошып кеттің, адыр аш. Әжі келді. Ой, бай. Әкен сағат бірде тапылға шығып, қатқа бермек екен.
Ой, сәлем, дәрі қалайсыз? Привет. Ә, сізге мен екі қапты жамам. Сен екі қапты жамам. Ал, ол. Ләс кеде тұрба. Ой, я. Автобус деген жатыр. Сен ба? Ну, күтіп тұр. Неге екі қап кемейсің? Тулап шығарсам. Бұл не сонда? Бес сандық па? Ішіне не бар? Бітті. Неме дейсің? Шынмен келеді ғой. Иә дейм. Жоқ, деп ойлаймыз. Сен айттың ғой жаңа, Светлана іші өмір толғатта жүреді дедің. Мен саған шындықты айта алмаймын енді осыдан кейін. Қалсын деп ләсті сөйлескен жоқпын. Қуанып кетіп едің әлі әсіп келеді деп е болмай қалды ғой қап қара мен немене қосар түрін қара ананың ана менен қуып кеткен соның бәрін бітіріп тастағансыз ба неменің жоғы қосар әбдіреш бітіріп тастаған ғой қосар шақырып отыр кетші қарашы көзін қарашы әдемі жоғысын қарашы көзі әдемі әмін немен қорқып тұр адам әдемі саған пранк өтпей ма не бағана өтті ма соны салдыңыз ба жоқ салмаңыз соны салмаңыз ма кешкеге осындай ужин бағана күшті балық қой көсерді қорқытайын дедім болмай қалды қазір бұны духовкаға салам уже бізде кеш батты сосын сала салам как фри секілді қуырмаймын қыздар осымен видеомды аяқтаймын пранкім өтті бірақ кәусарды бір жылатып алдым абдырашты вообще страшно қорқытып алдым амина біліп қойды бар ғой амина біліп қойды одан кейін мама сотыңызды бере тұрыңызшы деді да телефонды қосып қойып мен алда жіберген ғой мен оған не сеніп қаларсыздар мен сендім ғой короче в общем пранкім өтті қыздар осымен влогымызды аяқтаймыз или челлендж ба бұл влог ба каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаймыз қыздар скоро конкурс пока пока